Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws na. Zoo siab uas hnub no peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias nyab nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj ywg sawv daws, nyab nej sawv daws puav leej tseem yuav ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo li txhua txhua hnub thiab. Nyob rau hnub no kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg thiab yuav rov qab coj tuaj piav tham rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem dua. Mas zaj no kuj yog ib zaj tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus li thiab nyob rau yav ntuj qub qab thaud, yog ib zaj tshwm sim tau tu siab mob siab thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Es thov yaum coj caw nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj ywg sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv sib cog soj qab mloog nyob li zaj no, tias seb yuav tu siab thiab txaus ntshai mus npaum li cas na. Puag thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Nplog lub zos Naj Ciab uas yog nyob ze rau sab Looj Ceeb ntawd na. Nyob rau hauv lub zos no mas thaum ntawd neeg tseem los mus nyob tsawg tsawg yim xwb. Ces txawm muaj ob niam txiv nkawd mas yeej sib yuav ntxov ntxov, nkawd sib sib hlub tag kev na. Tiam sis kwv tij tsis txawj sib hlub ces nkawd thiaj li ua siab khiav los mus raws cov neej tsa dab laug nyob rau hauv lub zos Naj Ciab no. Ces twb los mus nyob ua neej tau ntau xyoo tom qab ces nkawd txawm los mus yug tau ib khub me nyuam ntxaib na, yog ob tug ntxhais tag nrho. Ces tus hlob mas niam thiab txiv muab tis lub npe hu ua Mim, ho tus yau mas muab tis lub npe hu ua Nkauj Xia no. Nyob los mus tau tsis ntev tom qab ntawd thaum no ob tug ntxhais no los kuj tseem yau heev thiab. Ces txawm muaj ib zaug txoj hmoo tsis muaj lauj, tus leej txiv txawm nrog cov dab laug lawv mus yos tua nqaij rau puag nraum hav zoov ces lawv txawm sib faib ib leeg mus yos rau ib phab roob lawm no na. Ces tus leej txiv txawm khuam rab phom thiab ev nws hnab suab pob ces nws txawm mus zov tua qaib qus rau puag nraum roob no. Ces ua cas mus tau ib ob hnub ntawd tsis pom los li lauj. Ces cov dab laug txhawj lauj, ces lawv mam li taug qab taug lw tuaj mus nrhiav na. Ces tuaj mus nrhiav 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 tau ces tus leej txiv los yog tus yawm yij ntawd ces twb tuag lawm lauj. Tuag tib pob khooj nkoos rau ntawm ib lub niag hauv paus ntoo ntag lauj. Ces lawv mam li mus saib ua cas yuav pom plaub lub qhov kaum dub nciab kiag ntawm tus yawm yij ntawd ib sab xwb pwg no ntag na. Ces thaum no mas ua rau lawv sawv daws mas ntshai kawg nkaus li lauj. Ces yeej tsis tau luag txav ti li ntag ces tus dab laug hlob thiaj li tias, Ub, zoo li no mas xyov yog tus tsiaj dab tsi tom li lauj, yog tsov no mas tej zaum tsov yeej yuav noj lawm. No mas yuav tsum yog dab hav zoov dab phim nyuj vais tej ntawd lawm xwb ntag lauj. Ces yuav muab faus rau puag tim hav zoov los nyob tsam ces ho yuav tau plaub thiab. Ces tus dab laug hlob thiaj li tias, Ua li no lauj, zoo li no lawm ces kawg peb sib pab muab kwv kom mus txog rau puag nram zos coj mus ua dab ua qhua tso. Ces lawv thiaj li sib pab muab tus yawm yij los yog tus leej txiv ntawd kwv puag pem hav zoov los mus na. Ces los mus txog ces tus poj niam mas yeej quaj hlub kawg nkaus li los tsis pom qab ua li cas lauj. Ces lawv cia li muab nws coj los mus tha pam tsuag tsuag ua dab ua qhua tsuag tsuag tau ib ob nyuag hnub ntawd xwb ces lawv txawm muab kwv coj mus faus rau puag tim roob lawm. Ces lub roob uas lawv kwv tus leej txiv no coj mus faus ntawd no mas mus kiag ntawm lawv txoj kev uas lawv niaj hnub mus liaj mus teb ntawd rau puag nrad lawm ces nce pem qaum kev pem rau saud lawm xwb os. Ces tus leej niam los yeej niaj hnub mus liaj mus teb rau ntawm txoj kev ntawd lauj. Ces nco nco tus leej txiv tag kev, rau qhov hais tias nkawd yeej ua neej nyob sib sib hlub. Ces tus leej niam niaj hnub mus liaj mus teb los lauj, ces niaj hnub los mus saib tus leej txiv rau puag pem ntxa. Mus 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 mas kawg hais tias txoj kev uas mus rau puag pem ces dub lug npaum txoj kev mus teb lawm xwb no los mas. Ces niaj hnub quaj niaj hnub seev lauj, mus txog rau puag pem ntxa ces kuj quaj hais tias, Ab, koj txiv yog koj txiv, ua cas koj tsis hlub kuv es koj nim tso kuv nyob ib leeg, tshuav wb ob tug me nyuam es tsis muaj txiv, tsis muaj leej twg nrog kuv hlub, tsis muaj leej twg nrog kuv tu. Xyov kuv yuav ua li cas es koj puas hnov los tsis hnov, yog koj hnov no ces sawv rov qab los. Niaj hnub mus quaj li ntawd na. Ces ua muaj ib zaug lauj, ces twb yuav tsaus ntuj lub hnub twb dai ncuv puag tim npoo ntuj lawm ntag lauj. Thaum no mas cov neeg twb los liaj los teb los dua tag lawm nawb. Ces tus leej niam ntawd los txog ces txawm mus rau puag pem tus leej txiv ntxa ces mus txog pem ces txawm mus quaj quaj ces txawm khooj rau ntawm tus leej txiv ib sab kwj ntxa ntawd ntag lauj. Ces txawm pw rau ntawd ces ua cas hnov kiag tus leej txiv hais lus hauv pawg niag av hauv ntag lauj. Koj niam, tsa kuv os. Ua cas tus leej txiv cia li lam hais lus hauv av hauv tuaj lauj. Ces tus leej niam sawv tsees ntag lauj, xam ncig lees rau qhov txhia chaw ua cas thaum no lub hnub twb poob kiag lawm, tsis pom leej twg li ntag, mloog ces yeej yog kiag tus leej txiv lub suab lawm ntag lauj. Ces nws txawm hu ob peb suab hais tias, Koj txiv, puas yog koj na? Ces txawm teb kiag hauv pawg niag av lub niag ntxa hauv tuaj ntag lauj hais tias, Koj niam, ua cas koj pheej yuav niaj hnub tuaj quaj tuaj nyiav kuv li ko? Ua rau kuv nco nco koj, kuv mus tsis tau es tsa kuv sawv os. Ces txawm hais li ntawd lauj, ces tus leej niam tsis paub lauj, thaum no ces nco nco tus leej txiv ces twb yuav ua ib tug niag neeg vwm tseem tsawv lawm no ces tsis paub tog twg li lauj. Ces nws cia li xav hais tias tej zaum ntshe yog tus leej txiv tsis tau tuag es nws sawv lawm xwb, rau qhov ib txwm nws yeej tsis ntseeg hais tias tus leej txiv ces tuag lawm. Ces nws txawm zoo zoo siab ces txawm hlib tsuag tsuag hlib tsuag tsuag ntag lauj. Thaum ntawd mas Hmoob faus tuag mas faus ntiav ntiav tag kev xwb ne. Ces txawm hlib tsuag tsuag xuas tes fu cov niag av ntawd tsuag tsuag tag nrho ces hlib pom kiag sab tes lawm ntag lauj. Ces nws txawm tuav nkaus tus leej txiv sab tes ua cas tib sab txias zias tuag ntxhais daws xwb. Ces nws txawm hlib tsuag tsuag hlib tsuag tsuag rau pem yav taub hau no ua cas pom kiag lub ntsej muag ces tib lub tuag ntxhais taws daj rhuv ho yeej tseem tsis tau lwj li ntag nawb. Ces ua tib tug qi muag nti ho di ncauj twb xiav xiav tseem tsawv lauj. Ces nws txawm tuav nkaus tus leej txiv lub taub hau tsa kiag ntag lauj. Ces nws txawm hais tias, Koj txiv, puas yog koj tsis tau tuag? Sawv rov qab los, sawv rov qab los nrog kuv hlub kuv ob tug me nyuam os. Ces txawm quaj quaj li ntawd ces ua cas rua kiag qhov muag ntag no na. Ces tib lub qhov muag dub lug ho ntsais duj doom rau ub rau no, ob lub qhov muag ces twb pib sau lawm lauj. Ces thaum no mas tus leej niam zoo siab heev lauj, xav hais tias zaum no tus leej txiv sawv tau rov qab los lawm, ces yuav los mus nrog nws hlub nws ob tug me nyuam thiab nkawd yuav los mus ua lub neej nyob ib txhiab ib txhis. Ces tus leej niam txawm tsa kiag tus leej txiv sawv tsees los mus ntag lauj. Ces xam nuj nuv rau ub rau no ho tib tug txawv txawv ho hnav tib ce khaub ncaws tuag tseem rau tib nkawm khau noog ntag lauj. Ces tus leej niam txawm tias, Koj txiv, zaum no koj sawv tau rov qab los lawm ces los kuv coj wb mus tsev os. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm lauj. Ces tus leej niam txawm muab tus leej txiv cab los puag pem roob pem los ces txawm los tib tug txhav qho txhav qhi hov tsis paub tom ntej tom qab li lauj. Ces txawm coj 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 los txog rau puag tim ntug zos ntag lauj. Ces muaj ib lub niag qub txhab nyob rau ntawm qab ke, cov niag qub txhab pob kws tab sis mas twb qub qub ces lawv twb tsis siv lawm os. Ces tus leej niam ntshai hais tias ib tsam ces neeg pom ces neeg ho yuav ceeb thiab, rau qhov hais tias tus leej txiv hnav cev niag khaub ncaws tuag li ntawd. Ces leej niam txawm hais tias, Koj txiv, koj nyob ntawm no es kuv khiav khiav mus rau pem tsev mus nqa ib ce khaub ncaws tuaj rau koj hloov tso es wb mam li mus tsev. Ces tus leej txiv txawm zaum tib tug txhav qhi rau ntawm lub niag qab txhab ntawd lauj. Ces leej niam txawm khiav ceev ceev khiav ceev ceev los mus txog ntua rau puag pem tsev pem no ces los mus tshawb tsuag tsuag tus leej txiv ntawd ib ce khaub ncaws thiab nqa kiag tau ib nkawm khau ntag lauj. Ncaj qha mus txog ntua rau puag nram lub qab txhab ntawd ua cas saib tsis pom tus leej txiv lawm lauj, xyov nws twb khiav nws thaum twg lawm. Ces mus txog tsis pom lawm ces tus leej niam hu ob peb suab tias, Koj txiv, koj txiv, koj rau twg lawm os? Kuv nqa tau khaub ncaws tuaj lawm, los hloov khaub ncaws wb yuav mus tsev os. Ntsiag to, tsis hnov tus leej txiv teb li ntawd lauj. Ces tus leej niam nrhiav tsuag tsuag ib ncig tag nrho ntawd tsis pom lauj. Ces nws thiaj li rov qab ncaj qha khiav nram nroog los mus txog rau puag pem zos pem no. ces los mus hais kiag rau tus dab laug hlob ntawd lawm hais tias, Me dab laug, kuv twb mus tsa tau koj yawm yij sawv lawm os, es kuv twb coj los txog rau nram ntug zos nrad, kuv hais rau nws tias kom nws nyob nrad tos kuv, es kuv mus nrhiav tau ib ce khaub ncaws rau nws hloov tso wb mam li los no, tab sis mas kuv mus txog ces tsis pom nws lawm, es thov nej nrog kuv mus nrhiav lauj. Thaum no ces tus dab laug ib ce tuag tag lauj, xav zoj hais tias, Ua, me muam, puas muaj tseeb tiag mas? Nws yeej hais tias, Tiag tiag los mas, kuv twb coj los txog rau nram lub txhab nram ntug zos nrad, kuv rov qab mus txog tsis pom nws lawm xwb os. Ces tus dab laug muab tus muam cem ntag lauj, Me muam, ua cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj na? Ib tug neeg tuag lawm es nws yuav sawv tau rov qab los, yawm yij yeej tuag lawm tiag tiag li los mas, es koj ho coj tau nws los li cas thiab? Ces nws thiaj li qhia hais tias, Twb yog pas tas kuv mus puag nraum teb los, es kuv nco nco nej yawm yij, kuv mus txog rau pem kuv mus quaj quaj na, ua cas yawm yij cia li hu cia li teb kuv hauv qhov ntxa tuaj. Ces kuv cia li hlib tsuag tsuag ua cas nej yawm yij cia li sawv ces kuv txawm coj nws los xwb. Ces tus dab laug thiaj li tias, Yog li ces koj nyob twj ywm nawb, peb mam li mus xyuas seb yog li cas tiag. Ces thiaj li txhib tsuag tsuag tau ib co hluas coob thaj tsam li ntawm xya yim leej ntawd kwv phom coj dev tib si ntag lauj. Nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau puag nram qab zog saib kiag ua cas tsis pom lauj. Ces txawm nrhiav nrhiav txog ntua nram ntej ua cas txawm pom kiag ib nkawm khau noog ntag na. Nkawm khau ntawd ces txawm yog thaum uas tus yawm yij tuag es sawv daws muab kho rau tus yawm yij rau ntag lauj. Thaum no ces aub ces pom tw nthoob quaj txiv txwv rau qhov txhia chaw lawm xwb ntag, tsis kam mus rau tom hauv ntej li lauj, rau qhov tsaus ntuj lawm thiab. Ces sawv daws thiaj li tias, Ub, zoo li no mas tsis tau luag nrhiav lawm na, peb cia li rov qab mus tsev xwb rau qhov tias tsaus ntuj lawm thiab. Ces sawv daws cia li rov qab dhia vij voog los mus tsev tag lawm. Nyob kiag rau hmo no, sawv daws noj hmo tag nrho tab tom pw ntsiag chaw zom zaws xwb, ces aub txawm pib tom ntag lauj, tom vij vij vawj vawj ib hmos kaj ntug nkaus nawb. Dhau kiag ntawd tau tsis ntev tom qab ces ua cas tus leej niam cia li pib mob lauj, mob mob los mus tau ib tog hli ntawd ces tib tug yag yuag ho noj tsis tau mov li lauj. Ces nyob nyob ces muaj cov neeg nruab zej nruab zog tuaj saib los tuaj tshwm plaws xwb ces nws txawm hu luag ntxhi hais tias, Koj txiv, koj twb los lawm los? Ces nws pheej hu li ntawd lauj, ces cia li yuav ua ib tug niag neeg vwm lauj. Ces lawv yeej ua neeb ua yaig kawg kev nkaus li los cuag nkaus yeej tsis pab li ces tus leej niam txawm tuag lawm thiab nawb. Txawm tuag ces lawv muab ua dab ua qhua nthav nthav tau ib ob nyuag hnub xwb ces muab coj mus faus lawm thiab. Ces coj mus faus kiag nrog tus leej txiv ua ob lub ntxa ua ib ntxaig ntag na. Ces thaum tus leej niam tuag tag lauj, tshuav ob tug ntxhais tsis muaj leej twg tsob zeem tsis muaj leej twg hlub. Nug txog tus twg los lawv tsuas hais tias, Ab, peb me tub me nyuam coob coob lawm thiab, txaus peb tu lawm thiab, peb tsis yuav lawm. Ces ua ua txog kawg ces sawv daws thiaj li sib tham ces thiaj li tso nrog tus dab laug thiab niam dab laug nkawd nyob na. Ces nkawd los kuj muaj tus puav me nyuam thiab ces nkawd tsis hlub ob tug ntxhais ntsuag no lauj, noj los lawv noj tag tshuav seem li cas ces mam li muab rau ob tug ntxhais ntsuag no noj. Ho chaw pw ces pua kiag ib daim niag lev qub qub ntuag ntuag rau ntawm ntug cub ces nkawd pw zoo li tej tsiaj xwb. Txoj hmoo tsis muaj ces tus niam laus txawm mob mob tag kev. Ces mob mob los tau ib ntus ntawd ces txawm tawm ib co pob ntau ntau thoob plaws tus niam laus ib ce na. Ces yeej tawm puag hauv qab xib taws tuaj ti nkaus puag saum taub hau li ntag. Ces cov pob ntawd mas cov laus hais tias yog pob qoob no. Ces mob mob ces dab laug nkawd los tsis hlub ces nkawd tsis mob siab tu tsis kho li na. Ces ua cas cov qoob cia li zwm rau ntawm tus ntxhais hlob ntawd ob lub qhov muag ces ob lub qhov muag dig tag tsis pom kev li lauj. Ces thaum no ces haj yam txom nyem thiab lauj, tus ntxhais hlob ces niaj hnub quaj tsis pom kev, mus rau qhov twg los xuas li xuas xwb. Ces twb nyob tau ntau xyoo tom qab no, thaum no ob tug ntxhais ntsuag ntawd twb loj tiav nkauj lawm. Tus niam hluas Nkauj Xia mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li na. Tab sis tus niam laus ces txom txom nyem lauj, dig muag ntuv. Kuj zoo hais tias thaum no tshuav tus niam hluas ces nws yuav mus dab tsi los tus niam hluas yog tus tuav nws tes coj nws mus rau ub rau no thiab ntxhua nws tej khaub ncig khaub ncaws du lug cia. Ces dab laug thiab niam dab laug tsis hlub lauj, ces nkawd thiaj li khwv tau lub tswv yim mus ua tau ib lub xa nas rau pem hav zoov tu qaib tu npua tu tsiaj tu txhu rau puag pem na. Ces nkawd txawm muab ob tug ntxhais ntsuag ntawm no xa mus zov teb xa nas rau pem hav zoov xwb lauj. Ces nyob nyob tau tsis ntev tom qab ntawd ces ua cas txawm muaj ib tug hluas tuaj mus pom tus niam hluas Nkauj Xia mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li ces nws txawm nyiam nyiam lauj. Ces nws txawm niaj hmo tuaj mus nrog tus niam hluas Nkauj Xia ntawd nyob tham ua si. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus tau ib ntus tom qab ntawd ces tus niam hluas Nkauj Xia ntawd txawm khiav mus yuav txiv lawm na. Ces thaum nws khiav mus yuav txiv lawm mas tus niam laus quaj quaj tas zog li. Los mus txog rau thaum lawv tuaj ua tshoob ua kos rau hauv zej hauv zos, tej neeg nruab zej nruab zog sawv daws nug hais tias ua li nws tus niam laus rau twg lawm. Ces dab laug thiab niam dab laug hais tias tus niam laus nyob rau puag pem teb zov qaib zov npua xwb. Ces sawv daws thiaj li cem cem hais tias, Ua cas neb yuav tsis txawj hlub ob tug me nyuam ntsuag no kiag li? Es nws tus niam laus kiag ntawm xub ntiag, nws twb mus yuav txiv lawm, es ua cas neb tseem tsis mus coj nws tus niam laus los thiab? Neb tsis txawj hlub li ko mas ntshe ib tsam lwm hnub npam neb xwb lauj. Ces lawv sawv daws cem cem ces nkawd thiaj li tso neeg mus coj tau tus niam laus puag pem teb los. Los txog mas tus niam laus quaj quaj tas zog lauj, quaj tu siab kawg nkaus li hais tias, Me niam hluas, puas yog hais tias koj tsis hlub kuv es koj thiaj li khiav mus yuav txiv lawm? Txij no lawm tod es xyov kuv yuav li cas txom nyem kom mus txog rau hnub twg es kuv thiaj li mam lawv kuv niam kuv txiv qab. Thaum no mas sawv daws yeej tauv tsis tau lub kua muag, yeej quaj tas tsev li na. Ces tus niam hluas quaj quaj nws thiaj li tias, Niam laus Mim, koj txhob tu siab txhob quaj mog. Kuv mus lawm es kuv mam li mus rau rau siab khwv es mus ua kom tau vaj tau tsev, kuv yuav rov qab tuaj tos koj mus nrog kuv nyob, es koj ua siab ntev tos kuv nawb mog. Kaj ntug tag kis hnub tom qab uas yog tag kis nws tus niam hluas lawm tab tom yuav sawv kev los mus tsev lawm tiag tiag. Ces tus niam laus quaj quaj ces nws txawm xuas xuas los mus hais rau tus niam hluas hais tias, Me nkauj ntxawm, koj yog tus muaj hmoo es hnub no lawm tod ces koj nim dim plaws txoj niag kev yoo tshaib yoo nqhis, txoj niag kev wb noj qos ua tshais ua hmo lawm mog. Es koj mus no ces rau rau siab mus khwv mus ua koj lub neej kom zoo zoo es nco qab ntsoov hais tias tseem tshuav ib tug niam tais dig muag ntuv li kuv no nyob tom qab os. Ces tus niam hluas quaj quaj ces lawv txawm los mus tsev dhau lawm na. Ces thaum ntawd lauj, ces tus dab laug thiab niam dab laug nkawd rov qab muab tus ntxhais hlob uas dig dig muag rov qab xa mus nyob rau puag pem teb zov qaib zov npua. Ces nws dig dig muag tsis pom kev ces nws mus ua hauj lwm nyuaj nyuaj kawg nkaus li na, txom txom nyem kawg nkaus li. Thaum no tsis muaj leej twg ntxhua khaub ncig khaub ncaws li yav tag los lawm ces nws yeej hnav tib ce txawm qub txawm ntuag npaum li cas los kav liam puas chawj. Niag dig dig muag tsis pom kev lawm ces thaum no ua hauj lwm tsis raws siab xav lawm. Ces niam dab laug thiab dab laug nkawd mas cem cem tas zog, cem cem thiab niaj hnub muab ntaus xwb na. Tau tsis ntev tom qab ntawd tus niam hluas Nkauj Xia thiab tus txiv hluas nkawd txawm rov qab tuaj mus saib tus niam tais uas dig dig muag ntawd. Ces nkawd yeej tsis mus rau nram zos li os, nkawd yeej paub hais tias nws nyob rau puag pem teb xa nas xwb, ces nkawd yeej tuaj ncaj qha rau puag pem xwb. Ces tuaj mus zaum twg mas tus niam hluas tab quaj tas zog lauj, quaj quaj quaj. Nkawd tuaj mus nyob tau ib ob hnub ces tuaj mus khawb qos lauj, zom zeb tuav cos, tuaj mus de kav tsawb de zaub noj zaub npua tag coj los mus cia, es kom tus niam laus dig dig muag nws tsis pom kev mus ua tej ntawd nyuaj nyuaj es nws thiaj li tau muab pub tej qaib tej npua. Niam dab laug thiab dab laug nkawd thiaj li tsis cem cem nws, ces nkawd mam li rov qab los tsev lawm. Los mus rau ib zaug tom qab no, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas lauj, dab laug thiab niam dab laug nkawd tuaj puag nram zos tuaj txog, tuaj mus saib ces ua cas ib tug maum npua ces daig qhov laj kab ces txawm tuag lawm lauj. Thaum no mas nkawd tuaj cem cem thiab muab tus ntxhais dig muag ntawd ntaus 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 ntshav ntsej ntshav ntswg tawm tag li lauj. Ces mob heev lauj, quaj thov pe npaum li cas los nkawd yeej ntaus tas zaj tas zog li ntag, cem tas zaj tas zog tias koj puas paub tias koj twb tsis muaj nqis npaum wb tus maum npua no ib sab, ceg los ib tug rau taws na. Ces ntaus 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 yeej tsis txuag siav li ntag na, ntaus cuag ntaus li tej tsiaj xwb. Zaum no mas dab laug thiab niam dab laug nkawd muab nws ntaus sab kawg nkaus li, yuav luag tuag txog tes. Kawg hais tias sab thiab tsis sab los pw tau ib ob hnub nti tsis tau sawv tsis tau li. Ces nws quaj quaj tu tu siab thiab hu hu niam thiab txiv hais tias, Ab niam thiab txiv, neb twb paub tias neb yug tau kuv es neb hlub tsis tau kuv es neb yuav yug kuv los ua dab tsi os? Es neb nyob saum ntuj neb puas pom hais tias luag tsis hlub kuv es luag niaj hnub tsim niaj hnub ntaus kuv, es kuv txom nyem npaum li cas? Zaum no es kuv yuav ua ib siab lawv neb qab hos niam thiab txiv. Ces nws maj mam nkag xuas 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 tau ib txoj niag hlab se ces nws cia li ua ib siab dai tuag rau lub niag tsev teb hauv lawm lauj. Tau ib ob hnub tom qab, niam dab laug thiab dab laug nkawd mam li tuaj txog saib ces ua cas tus ntxhais dig muag ntawd twb dai tuag lawm lauj, twb tsam tsam o o ntsuab ntsuab lawm, yoov twb pib nteg qe lawm. Tsis paub ua li cas lawm lauj, thaum no ces nkawd cia li khawb tsuag tsuag qhov ces cia li muab dov kiag coj mus faus kiag rau nram tog tsev nrad ces nkawd cia li ntes tej tsiaj tej txhu poj qaib niam npua cab los mus rau puag nram zos no tag ces cia li tseg lub xa nas ntawd nyob, tseg lub tsev teb ntawd nyob rau puag pem hav zoov xwb lauj. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd lauj, ces tus niam hluas Nkauj Xias thiab tus txiv hluas nkawd rov qab tuaj mus saib tus niam laus no ua cas. Tuaj mus txog rau puag pem teb tsis pom tej tsiaj tej txhu, tsis pom tus niam laus tag lawm, chaw ces nyob nphob tsus lawm xwb, nroj twb pib tuaj lawm. Ces nkawd tseem xav hais tias, Ab, tej zaum ntshe yuav txog 30 lawm thiab. Dab laug thiab niam dab laug lawv tuaj coj lawv tej tsiaj tej txhu tag ntshe tus niam laus mus tsev lawm thiab. Ces nkawd ncaj qha puag pem teb los mus txog ntua rau puag nram lawv zos los mus saib ua cas tsis pom tus niam laus li thiab. Ces thiaj li nug hais tias, Ua li tus niam laus rau twg lawm? Ces tus dab laug thiaj li hais tias, Ub, tsis paub tias xyov yog li cas li na, tsis paub tias xyov nws chim siab qhov twg ces tau pom xwb, koj niam dab laug wb mus txog ces koj tus niam laus twb dai tuag rau puag pem teb lawm, ces cia li muab faus rau puag pem teb pem lawm xwb na. Ces thaum no tus niam hluas quaj quaj tas zog tsis pom qab yuav hais li cas, yeej paub zoo zoo lawm hais tias niam dab laug nkawd yeej tsis hlub, es niaj hnub cem niaj hnub ntaus xwb es nws thiaj li tu tu siab es nws thiaj li ua ib siab dai tuag lawm ntag. Ces kaj ntug tag kis xwb ces nkawd cia li rov qab los mus tsev lawm. Ces tau tsis ntev tom qab ntawd ces tus niam hluas nco nco tus niam laus tag kev na, mus rau ib txoj kev twg los nco nco, rau qhov tias nkawd yeej ib txwm mus ua ke. Txawm yog hais tias tus niam laus dig dig muag los nkawd mus txoj kev twg nkawd yeej ob leeg ua ke nraim. Ces tau ib ntus ntawd ces tus niam hluas txawm kho kho siab ces txawm seev seev tus niam laus na. Muaj ib hnub noj tshais tag tshav ntuj nrig, ces nws txawm mus ib leeg rau puag pem teb mus saib nplej no. Ces nws txawm mus ncig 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 txog rau puag tom plawv teb, txawm mus zaum rau saum lub niag pob ntoo. Ces txawm cuab suab hais kiag ib zaj kwv txhiaj tsis muaj viv tsis muaj ncaus kho siab zim tag nrho ntag lauj. Ces ua cas txawm hnov dab tsi maub cov hav nplej puag tom ntug teb los mas nrov zig zuag zig zuag puag tod los mus ntag lauj. Ces nws tsa kiag muag mus saib tag nrho ib ncig ntawd ua cas tsis pom leej twg li. Tab sis ua cas pheej hnov cov nplej mas nrov zig zuag zig zuag li ntawd ne? Tsis yog npua teb los mus noj nplej ho. Saib saib tsis pom dab tsi ces nws txawm rov qab zaum nuam yaj rau puag tim kwj ha lawm. Ces ua cas tib pliag zoj ntawd nws pheej hnov tsw tsw si, tsw tsw pom tag kev ne muaj ntsis tsw lwj thiab. Ces thaum no mas nws yeej xob xob ib ce tag kev thooj li nws tsis tshua tau luag lawm lauj. Ces nws tseem xav hais tias, Ab, lig lawm thiab ces mus tsev lauj. Ces nws txawm sawv tsees kiag saum lub pob ntoo saud ntag lauj. Ces tab tom tig loo yuav nqis saum lub pob ntoo saud los mus ces saib kiag pem qub qab tsis deb no thaj tsam li ntawm peb plaub dag xwb ntag os. Ces ua cas pom tib tug poj niam mas plaub hau ntxhov txoog ho hnav tib ce zam qub qub ntuag ntuag na. Tib tug plaub hau ntxhov txoog xwb ntag nres nrheev pem qub qab ces thaum no tus niam hluas ntshai lauj, ces xav zoj hais tias tus no ces tsis yog neeg li ntag lauj, yeej yog dab xwb lauj. Ces nws cia li tib caws qia saum lub pob ntoo saud los rau hauv av no ces khiav nrawm nroos los mus tsev yeej tsis ev lub kawm nram teb li ntag lauj. Ces khiav los mus txog ntua tsev ces cov neeg tab tom los liaj los teb los zom zaws. Ces nws ntshai ntshai lauj, nws thiaj li los mus piav tham qhia rau nws tus txiv ces nws tus txiv thiaj li ntes tau ib khub qaib coj los mus hu nws plig tag. Ces nyob los mus tau tsis ntev tom qab no xwb ces ua cas tus niam hluas Nkauj Xia ntawd cia li txawm pib mob lauj, mob mob los mus tau ib ntus ntawd ces kuj tsis mob heev heev thiab, tab sis mas mob ntxhuj ntxhoo ces yeej ua tsis tau dab tsi li ntawd na. Ces nws qaug qaug zog ces thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib ces tus txiv neeb ntawd thiaj li tias qhov no mas tsis muaj dab tsi na, tej zaum ntshe yog koj nco nco koj tus niam laus, koj pheej seev txog nws, nws thiaj li rov qab los saib koj xwb. Es kuv twb ua neeb teem tag rau lawm es yog tias ntxim ces peb hnub xwb ces koj yeej nquag lawm los mas. Ces ua kiag thaj neeb ntawd dhau xwb ces tom qab no cia li zoo li lawm. Ces nws thiaj li mam paub hais tias, tus ntawd tej zaum ntshe yog kuv tus niam laus lawm ntag lauj. Ces nyob nyob tom qab no sawv daws tseem hnov xov hais tias tus dab laug mas nyiam nyiam yos plob qaib qus ces txawm nrog ib co kwv tij mus yos plob qaib qus, ces lawv txawm ua phom hlis raug tus dab laug tuag lawm no. Ho tus niam dab laug ces nyob nyob ces xyov ua li cas nws cia li mob mob ces cia li vwm na. Ces nws cia li rauv taws nqa tua taws mus zes lub tsev ces lub tsev cia li kub hnyiab tag li na. Ces txhua tsav txhua yam kub hnyiab lawm tag du lug, tshuav tib ce khaub ncaws hnav npog tawv nqaij lawm xwb. Ces tsis muaj chaw cob cuab lauj, cov tub cov kiv los tsis hlub, rau qhov hais tias niag mob mob vwm vwm niag qias neeg ntsuav ces lawv sawv daws cia li tsis hlub li na. Ces nws mob mob tau ib ntus ntawd ces nws cia li tuag lawm thiab. Ces Nkauj Xia nkawd twb los mus ua neej nyob tau ntau xyoo tom qab no, nyob nyob los laus ces mam li muaj mob muaj nkeeg mam li tau los mus tag lub neej txoj sia lawm na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es zaj no kuj yog ib zaj muaj tseeb thiab txaus ntshai, txaus tu siab mob siab kawg nkaus li thiab. Es thaum peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li ho sib cog soj qab npaj siab npaj ntsws mloog nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no na. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.